Tuzing caan i kan dihlak hmunkhat te ah ruahṭi ka duhmi Baibal Cathiang hmun hnih ah ka van rel lai. A pakhatnak cu Genesis dal khatnak, Genesis dal khatnak kha ka van rel lai. Caang khatnak in a hramthawk ah Pathian nih van le vawlei kha a ser hna tikah vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong a ngei lo, rilipi cu muihnak nih a khuh i ti cungah cun Pathian ṭhawnnak cu aa chok. Cun Pathian nih ceunak um seh tiah a ti i ceunak cu a hung um. Dal hnihnak caang sarih in cun Bawipa Pathian nih vawlei khan tlak tlawmpal a lak i mipa ah a ser. Nunnak petu thaw kha a hnar chungah a chuah hnawh i mipa cu a hung nung. Cun Korin cakuat pahnihnak dal nga, Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 17 in ka rel lai. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Thawngṭha chung i kan luh hlan ah Khrihfabu hna sawm, theihter, nawl kan duhmi hna a um. Tuzing bantuk zarhpi ni i hi bantuk i caan kan sersiammi le caan kan hmanmi hi video record tuahnak ca men le online i vai chim seh tinak ca men sawhsawh ah a si lo. Cucaah kan biakinn par palek in loudspeaker pali kan bunh i kan Khrihfabu nih thei dih hna seh tiah hmunkhat te ah biakinn chungah Pathian kan thangṭhat ṭi khawh lo caah kan umnak hmun tete cio hin Pathian thangṭhat ṭi hna u sih ti kha saduhthahnak kan neih caah hi program hi a ṭha loin kan sersiammi a si. Cucaah cun zaangfahnak tein Pathian ni a si. Suimilam pahra in chungkhar cio pumhnak kha ngeih dingin kan ti kan ngei cio tiah kan ruah. Hleikhat le cheu in hmunkhat te ah i pumhṭi can ah thawngṭha i hrawm usih kan timi a si caah kanmah le kan inn, kan lo, kan ṭhut umnak zawn te cio in tuzing bantuk i caan kan hmanmi hi rak ngaih ve ding le rak i hrawm ve ding le thla rak cam ve ding caah nan zapi te Bawi Khrih min in sawm kan in duhmi hna a si. Nihin cu Pathian thangṭhat ni a si caah hmunkhat i kan i pumh khawh lo zongah pheikalh tunh ni a si lo. Ṭeni tuk ni a si lo. Bawlung chuih ni a si lo. Khualtlawn ni zong a si lo. Pathian biak ni, Pathian thangṭhat ni, Pathian sinah thlacam ni, Pathian duhnak kawl ni a si. Mah duh paoh i nunnak kan hman ni zumtu kan caah a si lo. Cucaah cun sullam nei tein hi caan hi rak hman cio ding caah nan zapi te kan sawm hna. Online in a si ve caah online in thawngṭha i hrawmmi vialte nan cungah lawmhnak upat hmaizahnak zong kan nei. Nan zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. A dot hnihnak ah nizan ti ni te ah kan thimnak pi cu a hong dih ruangmang ve cang i a sung he a awng he hong um cu a si. Zei si hmanh ah teinak a hmutu vialte hna kan lawmhpi tuk ve hringhran hna. Zeitintiah Pathian nih ram le miphunpi ca i rian ṭha ṭuan dingin nan liang cungah ṭuanvo an pek hna caah teinak nan hmuh hi a si tiah ka ruah i cucaah kan lawmhpi tuk hna. Teinak hmanzia a thiammi si hram ko u ti hi Pathian sinah thla kan campi vemi hna a si. Vawlei si caah zuamnak a si caah a sungmi zong cu um ve phung kha a si. Cucaah sunghnak teinak a hmu lomi vialte hna nan dihlak caah Pathian sinah thla ka cam ve. A sung khomi si ko u ti hi Pathian sinah thla ka cam. Zeicahtiah sungh paoh hi der a rak si lo. Sungh khawh lo tu hi der a rak si. A sung khomi si hi teitu si pakhat a rak si tiah ka ruah zungzal. Zeitintiah kan Bible kan zoh tikah Bawi Jesuh Khrih nih khamhnak lam a ser tikah le teinak lam a zulh tikah hin a sung khomi dirhmun in teinak lam hi a ser i khamhnak lam hi a ser. Cucaah Bawi Jesuh Khrih zong hi a sung kho vemi pa a si. Cucaah kannih Khrihfami nih kan i zohchunmi cu Bawi Jesuh Khrih a si caah a sung khomi si u law nan sunghnak in teitu nan sinak kha nan langhter khawh ahcun kan miphun a damtertu nan si ko lai, nan ca thla kan cam ve. A biapimi tu cu kan zapi tein dawtnak in Pathian pekmi ram le miphun ca i rian kan ṭuanṭi tu hi a biapi. Kanmah le policy chim caan cu a um ko. Sihmanhsehlaw hmunkhat te ah rian ṭuanṭi caan a um ve i atu cu kan policy kan duhnak chimnak nak cun ram le miphun ca i lungrual te i rian ṭuanṭi caan a si. Bawipa min in lungrual tein a ram le miphun caah riantu ṭuanṭi ko u, ṭuanṭi ko hna u si ti kha hika hin ka lungput van langhter le van chim ka duh tami a si. Tuzing caan ah hin kan relmi Baibal hmangin thazaang lakṭi ka duh. Genesis kan hon relmi ah khan fiang tein kan hmuh khawh i Genesis kan rel tikah hin Genesis cauk nih a kan chimhmi cu a kan cawnpiak duhmi cu Pathian hi hramthawknak a si i Pathian hi sertu a si ti hi a si. Pathian nih thil, thil a ser hlan ah hin vawlei cu muisam zong a nei lo, pungsan zong a nei lo. Rilipi cu muihnak nih a khuh tiah a ti. Cu hnu ah cun ceunak um seh ti, van a ser, vawlei a hong lang, cu vawlei cungah cun thlai phunphun, saram phunphun, nga phunphun, va phunphun a ser hna. Cu hnu ah minung a kan ser. Cucaah dotkhatnak te ah hin langhter ka duhmi cu muisam pungsan a ngei lomi kha muisam pungsan nei ah a sertu cu Pathian a si ti hi tuzing ah langhter ka duhmi a si. Cucu Baibal cawnpiakmi le a kan chimh duhmi zong a si tiah ka zumh. Muisam pungsan zeihmanh muisam pungsan a nei lomi muihnak nih a khuh dihmi pi kha muisam pungsan nei le a muisam pungsan a hong langmi ceunak chungah a ummi i a sertu cu kan Pathian a si. Biaknak holh cun sualnak, zudin sa-einak, mah zawn lawng i ruahnak, mah thil ti khawhnak, mah ca lawng i hmannak, i sik i ṭhiatnak, firnak, tleinak, nu le pa biangaih lonak, ningcang loin dirhmun le ṭhutdan hmannak ti bantuk vialte kha muihnak tiah kan timi a si. Cu. muihnak kan timi cu Paul bia in kan chim ahcun Pathian he kan van i pehtlaih tikah cun cu muihnak vialte, cu muisam a nei lomi, duh a nung lomi vialte cu muisam thar, ceunak chung nunnak thar ah a van i thleng i cucu Pathian he kan i pehtlaihnak nih a hrinmi kha a si. Cucaah zei bantuk misual kan si ko hmanh ah, zei bantuk i a tlingtlak lomi kan si ko hmanh ah hin Bawi Jesuh Khrih he kan van i pe i Pathian bia chungah kan i ciah i kan chungah Pathian bia a nun ko ahcun cu misual kan timi cu miding Pathian sunparnak a langhtertu mi ah ai thleng. Paul nih zeitindah a ti? Mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun a nunning hlun kha a lo cang i nunning thar ai thok cang tiah ai thleng cang tiah kan relmi Baibal ah khan a hon chimmi a si. Minung sernak kongah kan zoh a si ahcun hnawmtam bantuk men a simi a hme bikmi leidip te kha a lianngan bikmi, a sunglawi bikmi, Pathian mui a lomi minung ah a kan sertu cu Jehovah Pathian ṭhiamṭhiam a si. Minung hi ai thleng kho loin sermi kan si lo. Ai thleng kho in sermi kan si. Cucaah miphun hme bik te hmanh hi vawleipi a hiptu miphun ah a ser khotu cu kan Pathian a si. Abram chungin vawleipi a hiptu miphun a sertu hi Pathian a si. Zoh rih u sih. Rili sen a cheutu kha zeidah a si? Lungthir chungin tithlum a chuahtertu kha zeidah a si? Ṭhiangṭhunh, a ro cangmi thing ṭhiangṭhunh menmen a si. Aaron ṭhiangṭhunh a partertu kha zeidah a si? Pathian bia a si. Pathian a si. Nga pahnih le changreu hlum nga te minung thong nga ei cawk loin a karhtertu kha ahodah a si? Kan Pathian bia, kan Pathian Bawi Jesuh Khrih bia, Bawi Jesuh Khrih a si. Minung thong tampi nunnak a thlengtu kha Pentecost ni ah holh chia hru in an holhnak kha holh ṭha in a thleng i an hmur kha an holh kha holh dang in a thlengtu kha zeidah a si? Thiang Thlarau a si. Cucaah Luka ngan pakhat chungah ka fiang tein vancungmi nih an chimmi cu Pathian caah a si kho lomi zeihmanh a um lo. Pathian nih tuah khawh lomi zeihmanh a nei lo a ti. Kan Pathian chungah hin ṭhawnnak a um. Kan Pathian bia chungah hin ṭhawnnak a um. Pathian bia chungah thil ti khawhnak a um ti hi kan Baibal nih fiang tuk in a kan cawnpiak. A ro cangmi ṭhiangṭhunh hmanh thil ti khawh ṭhawnnak a pe khotu, rili sen cheutu ah a hmang khotu cu kan Pathian a si. Nu le pa u le nau hna, Nihin ni ah zutama kan timi zei i kan rel lomi hi kumvui ah Pathian rianṭuantu ṭha taktak a si lai lo ti aho nih dah kan chim khawh? Nihin ni i sifak santlai lo nauta bik te hi mi do a cawi lengmang mi hi kumvui ah hin do kan cawimi le mirum le milian ngan a si lai lo tiah aho nih dah kan chim khawh? Pathian thawngin an si kho. Kan miphun hi kan tette a si cang. Kan ram hi kan tette pakhat a si cang. Kan Khrihfabu le kan innpa chakthlang le zeizong te hi kan tette an si cang. Nihin ni ah hrudang mi kan si kan ti lai. Sihmanhsehlaw tukhal David kha siangpahrang dirhmun i a chiatu kha ahodah a si? Jehovah kan Pathian a si. Cucaah miphun hawi vialte hna, Khrihfabu hna, muisam pungsan a nei lomi, muisam pungsan nei i a kan ser khotu hi kan Pathian a si ti hi zum ko usih. Hmu duh loin um hlah usih. A der a thawmmi hi a lian a nganmi ah a kan ser khotu cu Pathian a si ti hi zum loin um hlah usih. Zo duh lo le hmu duh loin um hlah usih. Muisam pungsan a nei lomi, muisam pungsan nei ah a sertu, leidip men a si komi kha minung a lian a nganmi le a sun a sungpar bikmi i a kan ser khotu, a kan chia khotu cu kan Pathian a si. Cucaah cun kan Pathian cungah hram bunh ko usih. Mah ka ngan panga a hme pakhat in 25 methai pariat, Luk a ngan pariat chungah kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun khuachia khuavang nih an tuahmi pa a si. Le kha khuachia khuavang nih an tuahmi pa kha a chung i khuachia khuavang an um lio ahcun minung sinah a um duh lo. Mithi vuinak lungkua ah a um. Puan zong a nei lo, hruk-aih loin a um. Mi nih an ṭihmi a si. Tlang ah khan a vak tawn i a au a khuangmi a si. Cucu muihnak thil a si. Muihnak nun a si. Muisam neih lo a si. Pungsan neih lo a si. Sihmanhsehlaw cu pa cu Bawi Jesuh Khrih he an van i ton tikah thlennak a um. Lungkua mithi vuinak lawng i a um tawnmi kha mibu lakah a um cang. Minung hawi sinah a um cang. Mi nih an ṭih tukmi pa kha mi nih zoh duhmi a si cang. Puan loin, thil puan loin, ningzah hngal loin a um tawnmi kha hruk ai ṭha te he a ṭhu a dir cangmi mipa ai thleng. A duh paoh in a au a khuang tawnmi pa kha Bawi Jesuh ka hram i a um i Jesuh zulh a duh i ai timmi pa ah ai thleng. Bawi Jesuh Khrih he an i ton hlan mui le Bawi Jesuh Khrih he an i ton hnu mui cu van le vawlei in ai thleng. Cucu thlennak, cucu Pathian sermi si cu a si. Cucaah Paul nih nunning Pathian he kan i pehtlaih i Bawi Jesuh Khrih he kan i pehtlaih ahcun nunning hlun a lo cang i nunning thar ai thok cang a timi cu hi khuachia khuavang nih an tuahmi pa sining hin fiang tein hmuh khawh a si. A si kho la lo ti hlah usih, kan lung dong hlah seh. A ka cia tuk cang, zu nih a ka suai tuk cang, kai hlikphuak kho ti la lo, ti hlah u sih. Bawipa ah ṭhawnnak a um. Bawipa ah ṭhawnnak a um. Kannih chung cu chanthlennak nih a kan nenh tuk cang le kan i hlikphuak kho ti bal la lo hiti hin kan thih tiang sifak santlai lo in kan nung ko cang la ti hlah u sih. Bawipa ah ṭhawnnak a um. Bawipa i ser ṭhan khawhnak a um. Kei cu catang ka nei lo. Kei cu cozah rian ṭuan kho ding zong ka si lo. Hawi cu ka tluk bal la lo ti hlah u sih. Bawipa ah ser tharmi si khawhnak a um. Bawipa ah thil ti khawh ṭhawnnak a um ko. Kei cu zeihmanh ka si la lo. Hitihin um kan hau ko. Kan nih ram cu a zeiti chim len zong ah hin a si kho lo eh. A minung zong in kan tlawm tuk. Kan ram zong a hme tuk. Ti hlah u si, Bawipa caah si kho ko. Bawipa caah si khawhnak ṭhawnnak a um ko. Zum ko u sih. Amah belte kan tahfung hi i palh sual hlah seh. Kan duhnak hi mim thlalek bantuk, ṭektlak bantukin thlennak pi hi, teinak pi hi, muisam dawh van sinak hi ṭektlak bantukin vuk tiah a tla colh la ti tu hi kan zumhnak le kan ruahnak tu si hlah seh. Bawipa cungah hin a si kho lomi um lo. Bawipa nih hin tuah khawh lomi zeihmanh a nei lo caah Bawipa he tu i pe ko usih. Bawipa chung tu ah nung ko usih. Kan chung tu ah Pathian biatak hi nunter ko usih. A si kho ko. A si kho ko. Bible ah pei tam tuk kan hmuh cu. Muisam pungsan nei lomi, muisam pungsan nei ai dawh tukmi, zeihmanh a si lomi leidip kha hi tluk i a lian a nganmi, amah mui lo a sang bikmi a kan ser khotu cu Jehovah kan Pathian hme cu a si cu langter ko rih ning a ro cangmi ṭhiangṭhunh a partertu A thi cangmi ṭhiangṭhunh sawhsawh te, rili sen cheu khawhnak ṭhawnnak power a petu, lungthir chungin ti chuah khawhnak ṭhawnnak a neihtertu cu ahodah a si? Jehovah kan Pathian hme si cu. Bawipa he kan i pe i Bawipa he kan si ahcun an si kho ko, an si kho ko. Chim ding tampi um hnga, sihmanhsehlaw cu vial lawng si ta seh. Dotkhatnak bik ah langhter ka duhmi cu Pathian hi muisam nei lomi muisam nei ah sertu cu Pathian a si. Santlai lo te ka santlai ah a kan ser khotu cu Pathian a si. Pathian i sertu a si. Pathian i muisam a kan neihtertu a si ti hi a si. Cucaah kan ser khotu, a kan siam khotu Pathian he cun i pe ko usih. Pathian chungah nung ko usih. Kan chungah Pathian biatak hi nunter ko hna usih. A kan ser ve ko lai ti hi a dotkhatnak bik ah langhter ka duhmi a si. Dothnihnak ah Pathian nih minung a van ser lai te ah khan a ser hlan deuh vak ah zeidah a chim ti ahcun atu cu minung kan ser cang lai i kanmah mui an keng lai, kanmah he kan ni lo lai a ti. Cun a tawinak chim ahcun sermi vialte an uk hna lai, an zohkhenh hna lai ti hi a ti ta. Cu hnu lawnglawng ah minung cu a ser i cu hnu ah thluachuahnak a pek rih i nawlngeihnak a pekmi kha a fehter rih. Langhter ka duhmi cu zeithla si ti ahcun Pathian nih minung a kan ser tikah hin tinhmi nei tein a kan ser ti hi si. Pathian nih minung a kan ser tikah hin ṭuanvo chiahpiak cia kan si. Kan ṭuanvo a ser hmasa, kan si ding ning a ser hmasa i cu Pathian sermi, Pathian duhnak, Pathian biatak a tlintertu ding caah ser kan si ti fiang tuk in a lang. Zeicahtiah a kan ser hlan ah pei ser hnawhchanmi ṭuanvo a kan serpiakmi a um hmasa cu. Cucaah cun Pathian nih minung a kan ser tikah hin Pathian duhnak va tlinter dingah Pathian biatak va tlinter dingah minung hi ser kan si ti hi kan el khawh lomi Baibal Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian mui ti hi minung nih kan tah ning a ti vun a ngo maw, a nak hei ti bantuk, a tung a niam maw, a sang, a hmai a zol maw, a bial ti bantuk, a sam a ṭha maw ṭha lo, a hmur a ṭha maw ṭha lo ti bantuk hi Pathian mui a timi hi a si la lo. Pathian nih ka mui lo a timi Baibal Cathiang nih Pathian mui a ti lengmangmi hi a lungthin mui, a nunze mui tu hi a chim duhmi Pathian mui hi si dawh bik a si. Cucaah Pathian nih a kan tinhmi cu kan nunnak a hruaitu, kan tuahsernak a hruaitu kan lungthin hi Pathian mui a kengmi si a kan duh. Cu kan lungthin in a chuakmi kan tuahsernak kan ziaza zong hi Pathian mui a kengmi si a kan duh. Cu Pathian mui kengmi va si awk ahcun ser kan si. Kanmah duh paoh i um awk men ah sermi kan si lo. Catang sangpi a neimi kan si hi kanmah duh paoh in kan catang sannak kan rengh kan hman awk ding caah Pathian nih pekmi kan si lo. Nihin ni ah Pathian nih ṭhutdan a kan pekmi hi kanmah duh paoh i hman ding ca i a kan pekmi ṭhutdan a si lo. Pathian nih a kan pek hnawhchanmi va tlinter awk ca i pekmi ṭhutdan, dirhmun, sining, fimnak a si. Pathian nih a kan pekmi nunnak, Pathian nih a kan pekmi mui, Pathian nih a kan pekmi awzai, Pathian nih a kan pekmi thil ti khawhnak hi kanmah duh paoh i va hman men awkah pekmi kan si lo. Nu le pa u le nau hna. Pathian duhnak tlinter awk ca tu i pekmi kan si ti hi philh hlah usih. Zohhmanh u, Korin cakuat chungah mithiang Paul nih a langhtermi mithar sinak te kha zoh ṭhan rih usih. Pathian nih amah he ai ral cangmi kha Bawi Jesuh Khrih thawngin hawi ah a kan ser ti. Hawi ah a kan ser ti lawngin a ngol maw ti ahcun a donghter lo. Zeidah a peh rih? Cu a ral a simi kha hawi i a kan ser cu zeicahdah a si ti ahcun midang zong kha a hawi i va ser ve awk ṭuanvo a kan pek a ti. Ai pe rih, ṭuanvo he ai pe rih. Piangthar kan sinak, kan piantharnak, Khrihfa kan sinak hi kan Khrihfa sinak kan piantharnak kanmah chung ca men lawng i ai thup ding ah a si lo. Lenglei ah ti bantukin a vang put i kan nuncan, kan ziaza, kan piantharnak kha Pathian mui kan lawhnak kha kan miphun cung i va luang dingin kan minung hawi cung i va luang dingin kan ṭuan hawi sin i va luang dingin kan chungkhar sin i va luang dingin Pathian nih sermi kan si ti cu hika zawn ah hin fiang tukin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah dot hnihnak ah tawinak tein langhter ka duhmi cu Pathian nih muisam a nei lomi kha muisam nei i pungsan nei ah a van kan ser i cu a kan sermi cu a sawhsawh si loin Pathian duhnak, Pathian ser hnawhchan va tlinter awkah sermi ṭuanvo he serchihmi kan si ti hi a si. Kan chungkhar, kan ram, kan miphun ah hin damnak taktak le remnak taktak, Pathian duhnak taktak hi a len khawh tawn lonak cu Pathian ser hnawhchanmi kan tlin lo caah hin a si tawn. Phung hi upadi timi hi mah i vennak ding caah mah i vennak ding ca in ser khawh a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in upadi timi hi a hmangtu minung nih merh khawh a si. Duhning in hman khawh a si. Cucaah upadi nih hin miding a ser lo. A biapimi tu cu zeidah a si ti ahcun miding tu nih hin a dingmi le a hmaanmi upadi an ser deuh. Cucaah a herh hmasami cu zeidah a si ti ahcun miding si hmasa hi a si. Cu miding si khawhnak cu khoika ah dah a um ti ahcun Pathian bia chungah a um. Chaw le va nih hin, inn le lo nih hin, sining nih hin miding si le si lonak a ser lo. Mifir cu zeitluk i a rum zongah fir ṭhiamṭhiam la. Zeitluk i a bawi zongah fir ṭhiamṭhiam la. Miding cu zeitluk i a si a fah zongah a ding ṭhiamṭhiam ko la. Zop ah hme fiang tuk in kan hmuh cu. Siangpahrang Saul cu zoh hmanh u. Siangpahrang a si nain Pathian nawl a ngai hlei lo. A ding hlei lo. Cucaah kan din le din lonak ding hi khoika dah hram a bunh ti ahcun Pathian biatak cungah hram kan bun le bun lo a biapi. Bia ṭha ṭha kan chim ko la. Phungchim zong hi kan thiam ngai ko la. Bible zong hi kan pur ngai ko la, kan fianter khawh ngai ko lai nain Pathian biatak chung i hram kan bunh lo ahcun kan dam taktak la lo. A biapimi cu kan simi hi Pathian biatak i hram kan bunh i cu Pathian biatak he cun kan nunnak le kan pawngkam hi kan ram le miphun le kan sining hi kan ser lawnglawng ah hin muisam nei lomi pungsan nei lomi hi muisam pungsan nei ah ai chuah lai. Cu lawnglawng ah a muimi hi a ceumi ah ai chuah lai. Cucaah tuzing caan ah langhter ka duh bikmi cu Pathian nih kannih cu a duhnak a tlintertu dingah ser kan si. Kan Baibal ca chungah Matthai ngan 13 ah fiang tein kan hmuhmi cu thlaici tuhtu le vawlei phun li kong kan hmuh. Hi zawn ah hin Bawi Jesuh nih a chim duh bikmi a si ko tiah ka zumhmi cu, ka ruahmi cu thlaici kong hi a chim duhmi a si lo. Cu thlaici a va tlaknak vawlei kong tu hi chim a duh deuhmi a si i cu hmanh ah langhter a duh bikmi cu let 100 tiangin thlaici a karhtertu vawlei kong hi a si tiah ka ruah. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih kan Pathian nih kan nunnak, kan simi, kan pumpak cio hi vawlei ṭha siter a kan duh. Kan simi cio hi Pathian biatak, Pathian duhnak, Pathian ser hnawhchan kha a let 100 asiloah a let 60 maw, a let 30 tal maw a karhtertu vawlei sitir hi Pathian nih a kan duhmi a si. Cucaah kan philh lo awk belte cu cu vawlei phen ah vawlei a tawngthamtu lo neitu a um ve ti zong hi kan philh lo awk a si. Laimi cu thlaicin le thlaitu hi a hngal ngaingaimi le ai fiang ngaingaimi kan si. Zeitluk i vawlei a ṭhat ko zongah voikhat tu le voikhat vorh men in a za lo. Zeitluk in dah cu vawlei cu thaw ṭhan a hau, sersiam ṭhan a hau, a thei tukmi kan si. Voikhat pian thar men hin a za lo. Voikhat kham fian men hin a za lo. I titer hlah usih. Thlarau ca men lawngah Bawipa nih hin a kan khamh lo. Tisa he thlarau he lungthin he i zuan te i ṭhang ding in Bawipa nih a kan khamhmi kan si. I titer hlah usih, i chimter hlah usih. Cucu Pathian duhnak a si. Kan tisa he kaltak lo, kan lungthin a kaltak lo, kan thlarau lawng a ti lo. Kan taksa in kan thlarau tiang Pathian nih khamh a kan duhmi kan si. Cucaah cun cawm lengmang, ken lengmang, then lengmang, thlaw lengmang a herhmi kan si. Cucaah Pathian cu a kan sertu, a kan ser ṭhan khotu Pathian a si. Cu Pathian nih a kan ser cu ai tinhmi a duhnak va tlinter awk caah, va tuah awk caah a si. Cucaah kannih vialte hi cu Pathian duhnak let zakhat tiangin a karhtertu pumpak, a karhtertu ṭhutdan, a karhtertu reng, a karhtertu rumnak, a karhtertu fimnak, a karhtertu miphun, a karhtertu vawlei si a kan duhmi kan si. Cucaah kan pumpak thawkin kan simi vialte kan ram le kan miphunpi hi let zakhat tiangin a karhmi si khawhnak ding caah a kan sertu, a kan ser khotu, a kan siam khotu, kan muisam, kan pungsan a thleng khotu Bawipa kan Pathian biatak ah hrambunh in kan simi te hi hmang cio hna usih law muisam pungsan nei lomi hi muisam pungsan nei ah Pathian mui a keng lomi hi Pathian mui a kengmi ah kan i ser kan i siam ṭhan ko ko lai. Pathian cu a kan sertu, kan hram thoknak, a kan ser ṭhan khotu kan Pathian a si ti hi tuzing caan ah caan tawi tein langhter le sawm kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.